Tuhin insung mite phat akiti in. Hiche phat hi hung kichai le VA te, hiteng le hin, M Songgil ECA houbung te ana kigong uvin lang, teng le Lalboi kiti in VA langa hi, amaho hin min anpe tung ja kan pon tin. Amaho hi ana kigong uvin lang, teng le abana hin pute la hin pute hi atam ji in a, eimite hi. Hia chu amin khat ahung jong in ama hi ana kiging dingin kan temin, ama chu ahile Khailun, Pu Khailun ahin, teng le ama chu ahung kichai chai kit nai le, Reverend Chungmang kiti in ama in phat in lahpeh pai diu hin tin. Chuteng le phat ong hi, phat ong ahin. Phat ong hi tua kasei banga chu tua phat chesa ilha ho sese chu phat ong ahitan, phat ong talou ding ahi. Teng le houbung te phat hung hin tin. Houbung te kiti ahile tua kikhopna houbung, Beth Shalom B Vengnom Malkona amaho phat hin tin, teng le amaho hung kichai chai le, thivui ding pa Pu Jehuda Singson ama phat ana kilah lah le, lhan chan geiya dinga ama mopohna hi tai. Hichu amasa kan phondoh ahin tin, tun kan sei ma bangin, insung mite phat tin, insung mite koi na kigot uvam, tun nangho phat kahin pe uve. Ka u Jangkholun thina chunga kikhom ho jouse, amasapen in nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin chibai jong akibol man poi, hichun insung mi thalheng in chibai kahin bol soh kei uvin ahi. Kipa um lheh jengin mi tamtah in hung uvin, danlhah jong adap lai hin, lenkhom bol kho a kei uvin, adeh den haosapu jong apangin, dap lai a keiho thilong i up kho a kei uvin, khosung mite le houbung mite chunga kipa thu kahin sei e. Hitobang houlimna hi ka houlim nom lou ahin, ahinla ka upa ahung thi le adang se ka naote ngen ahin, kalung jong aneo hut jengin kei hi a upa pen dan kahung lengdoh in. Kei hi keiho khaiya sating lhunna kahin. Amaho hin keiho in a sating asei uvin. Ahinla pen nola chu ama hi kei sanga kum 1 a tah hin ka u ahin. Ama hung bei hi lungneo um lheh jengin. Ahipon la thusim a chu kasei nom in. Ka u Jangkholun hi keiho school ana kaikhom kahiuvin. Okhul lang Changlei a um kahiuvin. Chingjaroi a school kai kahiuvin. Chingjaroi kiti hi thusim a tobang ahet diu ahin. Ipu ipa teu mi hanon Chingjaroi khopi ana sip uva, mi tampi ana thi. Leikua kikhum ho mei hal dan uva, nungah gollhang kidei ho kol a kichom lha ti thusim ijah diuvin. Hilai chu keiho school kana kai uvin. Chingjaroi khopi kijohna. Aban le, Chingjaroi khonou keiho chu Christian compound a school kai kahiuvin. Ka school kaina uva hi, keiho kho hi mi 10 tobang school kai kahiuvin. A class kibang hita, ka u Lulun toh kei toh, numei ni ahin, mi li kibang kahiuvin. MC le kati kitet tet vang uva chu u Lulun hi kikho kal ngailou hin. Ama chu number one toh ti hi kom. Tangkhul ho tet kahipon, keiho kitet kahiuvin. Tangkhul ho chu ipum mai pha ilou e. Hia chu Chingjaroi kakai sung uva hi, achang le khu lhomcha chu Tangkhul ho hin lekha lang ipum pha lou khat chu ana hin. Hichu ka school kai dan kahin seidoh ahin. Class 10 a vang chu lamang Okhul a ahin sim tan, Kongphai kasim tan. Hiti chun lekha lam ahin. Ama hi handwriting hoi mong mong in. Handwriting hi pha pha che pon. Amo thei thei na hoi jeng hin na. Hia chu handwriting hoi mong mong khat ahin. Chong ka yo yang ting kang mi khat nang houlimna se handwriting hoi te khat chu kajat na. Handwriting hoi mong mong e. Ahile, ama achom chom in seitan katin. Ama hi, Ayen Thongpu, Thongpu a houlim pa chu, ani chapa hin na, pute hin. Aman sei na ma va chu, Singngat lang kachen lai va chu ama hi KBC gambia hi sinthei um ta hin, mi kitah a chu, thinglhang gam a chu mi koi jouse kinei jou lou hin, jingsun jansun kihol thuna gam a chu, amau hi lou hoitah anei uvin neh le chah kivat lou. Government service a kit le Singngat na hi mihon ama koma sum le pai athum ahin. Ama hi sum papa lou ti thei hin. Hijeh hi tah hung kitah ahin, hijeh hi min jong athu alah ahin. Gambih sunga jong athu chen, houbung sunga athu chen. Hiche lai tah chu, Churachandpur boina toh le Lamka hung leng lai ahin. Hiche lai Lamka iboi lai jong chun, kasei be le, kichat umna um ahin. Singngat le Lamka hi kiche met to thei lou ahin. Hinla ama hin, tah kasei jeng le, defense a pang Thongsei, ama khu thingna pang nailou in, ama toh. KC Jangmang kitoh, ke la pang uva. Singngat lang mi ho ding anchang an tol tol jeng ahin. Abol khe le, abol khe the, thiring dinmun a ding ahiuvin. Jong amaho hi hangsan tah in lungphal ngam in Singngat gamkai a ding chun neh le chah an tol jing uve, tong chu kasei doh nom ahin. Hilang a kihung lhun phat in, hilang a kicheng khom in ahile, atamjo hi, ama hi kikingai ahin, insung thu le la asoh teng jong le hin, ipi tam ta le keiho insung bom kahi, katam chu katam pouvin, in 20 lah vel kahi bep uvin. Ahivang chu, in 20 lah chu, numei chapang thu jong soh jia, insa inlhang toh thu jat jat soh ahin. Ahivang thusei dinga hi ka u Janglun hi pang ji ahin. Kei hi anoiya bou kahin na. Ama hi kison ji ahin. Tua hi sot ding kanei lou pa kangai ta le. Kei lang khat kivah lha ta kilouvin. Kathom ho le jengin. Thu le thuse thupha ja kahi ama hin. Kan sung uva hi ama hi handle abol hi. Tong chu kan seidoh nom ahin, ahung dammo lang hi kan sei taute. Ahung dammo a hi ama hi, gona nom lou a hi, tai tha nei lou ahin. Doctor a kavetsah le hemoglobin kiti hi, doctor lam lam chu kahe deh pon na. Hemoglobin thisan hi, mihem a hi 12 point ham khat hi normal hi chu, ama hi 4 ahi hi chu. Ana mi hi 5, 6 sang a thi ji ati hin. Ama hi mi kidang hi 4 point a hing ahin na. Na chu di se ngai vetsah u le, 4 point a numa thisan a kaipi uva phai langa sol ven na. Raj Medicity a chu operation ahi. Operation jong hi ama hi mi a chu kilou lou hi. Jingkah pung 9 kipat jan pung 8 chan operation chu sot mong mong na. Pung ja lut jong tam. Ihon operation pa deposit 20,000, 30 isun le tam isah u chu, ama chu 95,000 deposit. Operation sunga lou chohna man chu 50,000 kichai le na. Hichan geiya chu ama hi case sang le kilom hi, tichun an kijan hi le. Pathen lungsetna chu hung damdoh hi. Hung damdoh uva hi, in langa hi ta hi. Kimukhom jin, ama kiche sil hen. Noptah tou khalou chu, bench a kijam jam kom mama hi. Kijam a, kihoulim a, ama chu, ana behseh lou, atam jong hilou khat na um jeng hi. La tu chunga hi ping tam ta le. Tu chunga hi, doctor la po lam khai pon. Ahijongle, ama hi an aneh lou ni, lha 3 lang ding ta chu. Chomkhat khat chun jongle, hinna kham hilou. Lha 3 lang an aneh lou phat na hi, silman a ipo le, silman na ten chomkhat jan lou, thisan jong khaipi le. Achal behseh lou phat na chu, jan clinic a, Doctor Jamkhobom vetsah uvin. Doctor Jamkhobom vetsah vang chu chal beh lou. Kei jong kaga che jin. Ahinla, jani jingkah chu kache hin. Jani jingkah chu khoh behseh kasah lou. Ama chu molcham a mi thina chu kache hin. Venpui a, ahung boi len sei u kati le. La thi kiboi u khun phone in bol in. Heuva boi tai ti pa chu kadal le hin na, kava dal a le. Ahi thei lou ahi jeng na. Hijeh chun hinla koi in kona hi. Pung 5 val jan ma hi ahinkho bei hin. Ti chu ama hinkho hung bei dol ahin. Insung a hin pasal chu akim sau sau nan jongle ka u pau khat eidalhah hi tuni hin thom ho le jengin thom ho chi chi jongle kei ding hin aboi thouvin. Hichu thu le la insung ichen phat le u le nao la hi seilou a kho ipi pang um ji hin, chuphat le hin ama hi matum a pang, thusei toh a pang ahin, naote lunghan jong le jol lungdam a pang hi chi ding um talou hin, thom ho um le jenge. Ti chu seinom ahin, tuchung hin, mipi hon ngailu mong mong ve ti kamun. Tun kang chu mi tampi hung in na, mi tampi hung in, pon akhouvin, akileuvin, amahon sei chu, December hi ol lhai tiuvin kisei mo lhai bou ve. Kakisei mo val uvin, sun jong le Sunday school exam din, program kahou ve tiuvin na. Ol lhai hi, hilou bou ve, kisei mo lhai tiuvin na. Mi tamtah kinungle in. Hihin tu sun jong mi dimset in, leito hi ti leuvin tou ve le, nachung uva kipa thu kahin sei in. Sei ding tampi jong kahei pon chan chun ngang katin. Tahi, kei a kichai lou lai mai thei na. Loinu tah, nga nga jong chang khat chang ni be sin tin. Ajo lang le, ajo a i ngau, Doctor Thongkholim jong houlim tin na. Bempu jong, ti tin nung kilha lha uvin lang. Amasa hin, nga nga hung masa o. Chuti le, Bempu le Limpu kha sang sang hung ding anu. Chan chu kei phan tante, ka kipah e. Ka nga ngai chun, jingkah pat na ka sei hin, ka ka jong kichai thei pon ding jou ponge tin, chuti tan tin. Pi le, amasapen in Songgel Village Authority ten, jan han mol tah in kikalsong jongle, ka taonau nei sanpi uvin, Shillong a, ka upau toh ka chanu, ahung lhun ding. Deina in phat kana thum uvin nahon jong, kiphal tah in. Ilou hel in nadei phat nu, keiho dei phat chan in, nei kipatsah uvin, hichun tun amani jong hung lhung tan, amasapen in nangho jouse chunga kipa thu, Village Authority ho chunga kipa thu kana sei ahi. Jan a jong chomkhat kana sei in, mun hijat kho hijat um jongle, Songgel khosunga kanu le kapa kana vui uva, tunia keiho lah a atahpen pa kavui thei kit jong vel in kakipah ahi. Ajeh chu nangho hiche i khopiu hi, Songgel khosunga ithi jongle alum in, ikipa jongle alum e ti chu avel a kasei nom kit in tin. Bolthei kinei poi, ajong ka u Thangmang in asei tan. Ahung dam uva pat na chu, hitia hi, tuni chan, jani chan geiya chu, kabonchauva, kakou uva, kakitho uva, bolthei thei kabol uva, jan la kasei in, bu an le tam jongle kakou uvin kakipah jiuvin, chapang neocha, atui, bu ahoina ding, athahatna ding, adamtheina ding, athil nehsah, aneh lutna, kipa tabanga khu. Kakipah uva, abana ipi bolpi dem ta chu hung kibol, hung kibol, hung kibol jeng ahin. Chuchu, ahung che, ahung che in, achaina lam in, hichan hi hung kilhung tan. Aning kang chu seida tau hitin. Ama hi Village Authority a hung secretary na tu e tin. Jan la na usapu ngel tan jong asei in. Hijeh chun tuni hin, ana mopohna sunga jong, atohkhompi ho, nachung uva, asuhkhel jong tampi um intin, atoh phat sanga asuhkhelna tam mai thei intin, ama hi, mipha ahin, pao behseh lou, alung ahan a le tan kit jeng ahin. Hichun tuni in, ama ding thei ta hijongle, Village Authority te in, nani kiloikhom sung uva asuhkhel bolkhelna ho jouse chunga, ngaidam kahin thumpi nahi. Abanin koi tabang, ama chunga ilunglhai lounau nei, inum kha jan jan uva jongle, ami mala hihen lang, houbung sunga jongle, ngaidam kahin thum kit u nahi. Chubanin, jan la jong kasei in, pasal gup kahiuvin, numei thum kahiuvin, tunin ama um tapon. Kei a pat na kanoiya teni toh. Adeh, keiho dinga hi, ka upau toh ka unu hi, kanu le kapa tabang bang ahi. Atahpen nu, ahung pen a khu keiho neocha cha na kihin nalai, lekha na kisim til til nalai ahi. Hichun, achate toh, thakhat na hi hung kimukhom in aum in. Kanu le kapa thi chun, kalhi asoh e kakap pon ahi. Jani vang chu katho jou mong mong pon. Hospital a kon in tokah hi, kahung kap lhung kei in. Janin jong kamu thei deh pon, jani kaha khovah vangin. Tuchan gei hin. Hiti chun kium in, aha mong mong in, ahinla. Akibol thei dang kinei tapon. Ipi hile, tuni hin, jan la jong tampin neihung umpi uvin, tuni jong tampin nahung kin uvin. Loi le pai te ho hi in, mi chu, bon uvin, naboncha chung uva kipa thu kahin phong kit in, bol thei dang kanei tapouvin. Tu ma bana kahin kho diu ham, insunga kivaihomna pi ding jongle taona nin kom uva. Tachu keiho insung mi kahatna diu, kahung kivaihomna diuva taona nin del jing diu ti chu jing in tin, seikhel seival na kingaidam un tin kei phat chan chun chai tange, kipah e. Masapen in mi hijat in na phat man tamtah u nahin todoh uva, chulai muna neihung lunghempi jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei e. Akisei sa jong tamtan tin, Alhomna thei chan in sei inge katin. Ajeh a Khaimang in ahin sei bangin, Songgel houbung ahin, khomite ahi, mipi jouse nachung uva hin kipana sangtah kanei uve. Chuchung chun achun adehset in sun le jan henlang iti hijongle, kanu le kapa chunga hin, tu chunga hin, Youth Club te hon kana lah ho hi asang mama jengin, kihou imacha kahi pouvin hijongle, nei ngailut nau hi asangin, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Shalom houbung ho, nachung uva kipa thu kasei in, kanu le kapa chunga hin, tuni hin, nanghon jong ngailu tah in program ho natol uvin, adeh in tu chungin ka u chunga hin, asopi keiho hijong uleng, full authority hi nangho nahiuvin. Tunin nanghon jong kilom tah in program nahin gong uvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tuna hung ho hin, chule hung lou ama jongle, kahai masangin, khosung ahin, houbung hin, Khaimang jong ahin seitan, mihem hi koimacha kichamkim lou ahi. Abolkhel, asuhkhel, atohkhel jong tam ding ahi. Amani hamtah, nana ngaidam tau jongle aphan, nangaidam diu jong katahsan e. Abolkhel aum ta jongle tuni hin, nangho jousen jong ngaidam leu chun tin kahin sei ahi. Adeh in Shalom houbung ho hi, akah kah le ipi ipi ham kaja jin, nopmo kasa thouvin. Tulai hi kinah phat, ahilouva le kikalto phat behseh jong kala tahih in. Ihesoh kei uvin, Covid lai hin, hinkho ipi ham ti ihe uvin. Hichun, ahithei a le, houbung ho ahin, khosung ahin, veng sung ahin, lungset tah in seikhel, bolkhel nei jongle, nei ngaidam peh diuvin nakoma kahung tauve. Tuni nikho hi, kigal dot jing chu hi, imlou beh a sei dinga chu. Aphat le nikho tah chu bou kisei theilou ahi. Hinla, ahung lhung ding pel theilou chu hitia hi kana gel khat ahi. Hijongle tunin, mipi ho chunga kaseina bana insung mi ho koma kasei nomin, lungneo pou hitin, bol ding jouse bol chai in, toh ding jouse atong chai in, tuna ama che hi, ache masa kim nung mong ahi. Adalha insung mite hon jong lungneo nan nei pou hitin. Adehset in, abang kum le kagel a hile, hilai muna thi ding hi akidei lhen ham kiti le kasei khel dem chu kahepoi. Israel langa tute ho, chate ho nahiuvin, hilai a ho ahiuvin. Ama hi Israel langa che tan lang hile, nasatah a kikhenna hi um dingin katahsan in. Tun ama chea lumin, nangho jong nache diu ahi, nalungneo lou diu ahi. Ache thei thei nache ding u, ama chea um ahin. Nangho jong nahung ding u, keiho jong kahung ding u. Ikilen to diu. Adehset in kanu le kapa hichea aum a, ama alup jong hi, ama dei lhen ding ham kati hi. Akingailu soh kei nan, nu le pa hi, ahivangin ama ngailutna hi sang dehset ahi. Adang ho hin kaphoh uvin, ahilou a le tichun, akei didi jong hin kaha sen ji hin. Ahin, ka upa u hin, kanu le kapa jong asen kha lam jong kahet behseh lou ahi. Akoma mang lam beh ta ju toh lou kap ding toh neh ding achah ding aboipi jeng ahi. Hijeh chun hamsetna la pou hitin, hilai muna alum hi, eiho thilgon hi pontin, eisem uva, Pa Pathen lunggon hi dam ti hi katahsan ahi. Israel langa um ho dehset in, chate, tute ho, lungneo hih uvin, tua ahung ban ho jong hung diu ahin, ikilento diu, nangho jong nahung ding u, keiho jong, ajeh a kasei banga, ikilento diu. Hiche chu imaban u ahin. Ama thusim isei ding atamin, mipha ahin, alung alen in, chate, tute ahilouva le, insung mi ho jouse angailu soh kei in. Vaihom athem in, planning athem in, amu sao in, keiho amu pha lou, gel pha lou, tampi hi aman, amu pha in, asujang in. Chuti hin tunin, ama chunga jong, avel in kipa thu kasei kit in ahi. 83 kum in 15 August in kei dei behseh jong hilou. Ama phatsah jal in Shillong a eisol in. Kahepoi, kei gel dan in ama mission jong ichan ham khat in ka fulfill e kati in. Natoh jong kakimun, lekha jong kasim in, ji le cha jong kanei in. Hiche hi, ivet na le, ama mu sao ji le, ama gelkhoh jeh a chu, hichan dinmun chu, amu pha a, eina sol a, tuni chan gei a hi, akham kham a, jingkah nilhah in le kakihol thei nau hi, ama jeh hi jin kipa thu kasei. Ahi e, neo lai thu ahilouva le, achesa phat ho chu kisei lang hile, tampi aum e. Sei ding thanom um vangin, sei ding jong kanom behseh pon. Khat le ni gasei lang. Ama hi lunghang behseh lou, alunghang na le chun kichai jing khat chu ahi, na jo a khai mang an sei bangin. Kaneo lai hin khatvei, kasu lunghang in. Hiche nia chu vo ding mong mong eiti ahi. Khosung lentol ning le kavel lhon in, aman jong anga deh pon. Ken jong kanga deh pon, lhai kata kalhai. Kei chun in dalin tin chomkhat jou le, idalha tante kati le, akhuti hih in. Khotol langa kajam kit le, in dalpeh in. Khotol lang lamlai khat a hin, in bon lhu in, ivo in, idalha in. Chuchu, kasumil thei lou khat ahi, kachunga lunghanna. Chubanin kaneo lai uvin khatvei lou kalho uva ahile, Tangkhul gollhang ni ahung lhon in. Gachen lang chute ni khu gaphot lang gadal mang in eiti. Akijong chu kachen, thungai tah in. Masi khu gi lou ni, noi na thu yau bra. Thu na chat tho, ta hu mi le pau bel hon hua katho le, ama jong chu ve kitin in mel lhon in. Ache lhon in. Ka unga hi kanu khun. Aji chapang chu hicho sol doh ding chun naga sol in hin vo lou hoilang navet dam, ati le ka u chun. Avo u jong le, vo phan ta kasol mong mong e. Kanu na sei khat kit chu ahile, kaneo lai in kei hi akhoh behseh in, akasi behseh in. Ka u Lulun hin. Henu, asangkhol a tokai kilah u te na mai pai mang tau te. Hiche chu hin. Insunga hi, ama hi, kakingainau hi jeng ahi. Khatvei jong hi, chunglang chen lai thu ahi. Pel vea kache lhon ahi. Thinglhanga chu pel chu sa lentah tah kibol ahi. Hichea chu kagoina la keiho pel chu ni macha o tapon. Kapute, kapu Mamang te pel ahin, bagi khat le vengke khat ana o in. Lhase tah in lang kahung kile lhon in. Khulanga cheng ho ni het u hin gam kamul kiti khat um in kakhu gal va chun. Hiche va chun, katou lhon in, amul khu kabot lhon in, kasem lhon in. Hilanga chia le acha, thanga o khat chu eipeh ding u. Hilanga lian a le eipeh lou ding ti hi kabol lhon in. Amul chu ti khun kala lhon in, kasem lhon in. Pu Si hi le hilanga leng ding, Pu Pha le hilanga leng ding kati lhon in. Ale, kache lhon a, kagapeh lhon a le. Keini kinep le bang bang chun, Pu Mamang chun, khat in pe lhon in. Kakipah lhon dan dan chu akidang in ahi. Chutah kilhon chun ama hi mi ngailu ahin, chate ho jouse jong hin angailu uvin, kei sangin angailu uvin, kei sangin alunggel asei uvin, kei hi insunga kaneo a pat a mi khohpa, mi phaloupa kithang kahi. Hijongle tunin ka u neidalhahna chung uva hin lunghel chom in, hijongle jouva kasei bangin, Pathen in chana eipui uva le abana eipui uvin tin, mabana jong kalisun jing diu ahi. Leiset chung pumpi kinei henlang, kingailut nam lou hile aga umlou ding ahi. Ama hi mi ngailu hin, nu le pa ngailu hin, sopi u le nao ngailu hin, tu le cha ngailu hin. Hiche ngailutna pa chu ama cheta jongle um ding ahi jeh in, lungmon um kasan. Israel langa ho hin, hiche langa ho hin, insunga hi tuchan geiya ikingailutna bang uva hi ikingailut jing uva le, ilungkham diu aumpoi. Ngailutna chu aum laisea leiset a hi adang thupi lou ahi. Hiche ngailutna chun maban jong eipui jing uvin tin, kasei nom tampi aumin, tunin ima jong kasei ngapcha pon. Ni thum ni li masanga pat a hi, hiche hi kaginmo themkhat chu ahin, kholou helou vang sua le kijing man lou helin, kholanga jong thil tampi ahung kidalhan. Tunia jong hi houbunga kin lentah khat um ahin, um ngai ahin, kam thei tapon. Chuban office langa jong hi, ahidan nana chu department a hetna kium a le tampi bol ding aumin, ajan jan in kagol ho kakouvin, kan suto uvin. Amahon jong ngailu mama uvin, Shillong a ho jong jan in tampi jong kitol lha uvin. Guwahati lama jong gol le pai hon lampi a ina ngah kit uvin. Hiche insung mite ho, khosung ahin, veng sung ahin, lhang sung ahin, mun tina ajeh pha jousen eilainatpi uva, ajeh pha jousen eikhosah uva le eibol a, eiho lunghem hem diu ham ti jong chu igeldoh diuvin kadei in. Ama hi i-et lou vang uva kinoh tah hinkho mang ahi. Sopi, u le nao, insung miten ihet maithei u, ihet lou maithei u ahin. Ahin kei vetdan a hi, ahinkho hi achom ding hi ahet nam kati ahi. Khat hin sei be lang, nu le pa lhansong sem ding hi kasei nauvin, ahivangin anikho le aphat tah hi kasei lha pouvin. Shillong a konin kahung uvin, insunga katou uva lama ning lang khat atouvin. Thil dang dang kasei vang u chun, adal sasa chun ahung kiphei khin in. Amasapen a lo chu, he nu le he pa lhansong hi bol lou diu ham, ahin ti. Adang imacha sei lou a cha chan tan ahi. Hei, ibol diu chu me, tu chunga imoh se chai diu ahi, kati le. Alungnop dan dan chu, kipa dan chu tunin jong kagel loi. Ahinla, lhansong do ding ahung kiti a lama hi, ahung boi, ahung boi jengin. Insung mi ho koma kasei in kahepoi, ithilgon pau jong ithanopna pen ahin. Hichong hin do chai diu hinam ti hi kalungthim a kagel tah khat, kagel jing khat chu hin. Khat le ni koma kasei in. Akido do nilhah jong hin, akichai nilhah jong hin, akipah mong mong in. Akichai chai jong ta changseh in lim akila in. Kalung ana, kalung ana vah mong mong tai. Thil gih tah khat ichai tauve, atin. Ama jong chu, ama hi mi vom thim ahi, ahivang chun nilhah chun kavet na le, akipah mama jengin. Hiche jong hi, ajou le, kibol man kha le, kibol man kha hile tia hi, agel hi dem ti kei lunggel ahi. Achuban in Hongminthang te ho che ding jong hi, aman jong, he, nache diu ahi, atin. Tu hi aphat tah ahin, nache diu ahi, tia hi, asol jeng ahin. Ahung lhung ding phat phat in aman jong amu ding katahsan in, hijongle chate tute ho hi, ageina diu, achena diu jong hi kisuhtup pi hen, ti hi, alunga gel in kamu in. Akino mama jengin. Hiche hi aman jong, seidoh hijongle, alungthim a hi gel hinte ti hi. Tunin kanung vana le tampi kageldoh in. October lha chun khatvei kahung doh uvin, kei le ahung min le. Hiche jong chun kihoulimna tampi kanei uvin, ama jong ahoulimin. Hichea kimutona chu achaina ahitai. Aman jong alunggel tampi aseiyin, kei jong kasei khom uvin. Hichea sei, tuna kaseidoh nom chu, ken kasei chu, ijeh langa nache uva jongle nache uva ahitai. Iham tia, hiche in bang hi, ajou le, joh ding ho ipi ho gel kha uvin ati, nakoi den diu ahi. Iham tia, ngaichatna ma najoh ding tauva jongle, hiche in hi mang thei lou ding ahi. Tia kasei le aman jong. Ahi, khulanga kiche jongle, hiche in hi kisubei thei lou ding ahi. Iham tia, khulanga imama ngaichatna um a, ahi a jongle, insung mi ho sunga, ikijahmat diu ahi, ati. Hiche chungchona seinom chu, Songgel hi, khonom ahin, akho jong lungset aumin, a in jong lungset aumin ahi. Hia chu chulai hi ilha lou diu ahi ti hi, tunia, hung kikhom mipi ho koma vela kaseidoh nom ahi. Khosunga ngailut dan le, kasah dan, khosunga um le alungmon dan ho chu, ama kamchang hita hijongle keiman, khat le ni kahin seidoh be hihen lang. Sei bang uvin, ipi a pat a ipi a chai ding ham ti chu um thei lou ahin. Nasatah in kei jong kalunggel aboi in, aphat ahipon mihem gel dingin, hijongle Pathen in agon ahin, mihem ho hi che tei ding ahin, ihon puna u hitin, gelkhol heh jongleu hen. Pathen in achom beh a program agon jong hintin, mihem a dingin sei hahsa hen lang thu hahsa jongle, Pathen thilgon chu lhunga ahin, a program chu ihon kipel thei lou ahi. Achaina in, jet le vei a hung, Shillong langa ho jong, mi phat kamun, bu le pai lui hong phatpi kamun, khosung le veng sung, houbung sung, salom, pana, mun tina, aja pha jouse nin da louva, nei suhtopi ho hi kagel a le vangpha kakisa uvin, vangsetna chung hijongle. Tunin jong, ken jong kasei jong hilou, helpotna jong, jamlet le, lhunsei neina ngah lhonin. Boi lou helin, chulai mun in puilut uvin. Chulanga jong panna thei thei danin napang uvin. Avel avelin, kachung uva kipa thu kaseiyin, achesa phat ho, tampi kisen lang ila kana tam intin, lunghalna tam intin, hijongle, hicheho chu, sei talouvin, mabana Pathen in eipuina diuvin, Pathen in eilamkaina diuvin, houbung mite hin tuna hung ho jouse nahiuvin, aphat seh in, nin geldoh uvin lang, taona hen lang ipi jongle, pan nin lahpeh jing uvin, ti chu, achaina kahin sei hintin, mabana, abana insung mi seinom khat le ni ama jongle, chomcha chan in sei uvin lang. Ken sautah kasei vangin nahon chomcha chan in sei uvin lang. Veng sunga jong program um ahi ti kahen hijongle, veng sung lamkai ho chunga hin sei bang uvin kipana len mong mong in. Aphat seh in adjustment eibolpi uvin. Janlhah jengin jong haosapu'n phone in bol in. Ahin seiyin, geltoh dan nana, adjust bol diu ahi, damchan in hung lhung in ti ho jong chanseh le lunglum mama ma jengin. Hichun, tam seilou beh in, kachan diuva lomlou, ngailutna neichansah uva, phat ho, neipeh jal uvin, kachung uva kipa thu kasei. Seikhel, seivam le kingaidam u hitin, hichan chun ngatange, kakipah e. Hinkho ahin ahung ham thei in. Hiche hin, kachate ho jong kipah soh kei in. Heleng in ahin phone in, Boisin ahin phone in. Ahile aman asei chu inchen angailut dan dan chu, chulai tah hi, khulanga um kachate ho jouse hi, katute ho toh. Ipi ham taona man toh kama hi, kama kache uva hi. Phone abol in, phone a chun, ipi dinga mo va va nei u ham. Sum chu kikhol uvin lang. David teni, Boi, Heleng teni, insung kisah chai loi loi lhonin, atin, Heleng in, keini sa ahipoi e, insurance ten asah uva, asum hi ol ol a kakipe nahi, hepa, ati vangin alung lhai poi. Hichu toh chun akitho uva ahile, gang di chu me ti kit in. Aban le, Boisiang chu ti chun ahouvin, chule Thangcha, Houminthang te jong chu, tua class anei diu ahin, ahung kichai phat le, Ava thei va jong le, nana vahsah lou diu ahi. Sum phaten nakihol uvin. Inchen phaten kisem uvin. Hou phaten khohsah uvin. Ti chu acholsa cha, achate ho. Siamna kam uva hi, akihoupina. Amaho tah a se. Hichu chu achaina ahi. Achu bana. Khatvei hi, Ward Khapao hin, T.N. Haokip hi in a ahin puilut dan ahin. 5000 dalhah dan ahin. Hiche ama in asei kit khat chu damdoh a, T.N. nungjui ding bou katha nom e tin. Hiche ken, ahile, ken la Paolen la ka support in nang T.N. nahi a le, ka nga nga hin la Khaipao hin nungjui jui kit ten tin, ipi ti diu ham kati, inop nop kipeh u le kichai chu me. Ati kit in. Ahile hiche ama in asei kit khat chu, kum hi ka nga nga hin, kum hi ahung kison kai ta, T.N. kipe teng le pi khon, ati le. Milui chu milui chu me. Atin ama T.N. a dinga thing ama pang nalai in. Atan kon chan geiya chu chu T.N., T.N. ati ti jeng in. Akhutia le. Nang la nagim in. Nua lam koma kei kaching kating. Kati jong la anom pon keima tah kache de ati. Chu chu kana kihouna ahin. Achun, tua kan, chu jong thu chu mai tan. Chule, tunia hung ho jouse, chule insung mite jong kana lunggimpiu chu la ho chu along koma um kit tan, sun le jan in katou khova uvin, kadalpi uvin, kakisaboipi uvin, kalung u kim tai. Israel langa um ho sese hi, kana lunggimpi ahin, ahin jan la mama in, katupau, Thangboi hin, agari a, anaopa Solin, Thangchate ahin, Daniel ahin, Helinga, abonchauvin, aga kou khomin. Amaho jong hi mun khat a um khom ahi tauve ti chu mipi het dinga kahin phon nom e. Hiche hi amaho hi tua pat a hi ni sagi sung hi um khom ding u. Sabbath hon ipi nati uva. Yeshua nati uvam na. Ni sagi sung. Ibol diu pa sunga amaho um khom ding ahiuvin. Chule, hichu chu kisai a chun, ka upau hi ama, Sabbath ahi jeh chun, insung min kidei jongle kabol thei pouvin, ni sagi jou a hi ama kin khan ahi, kosana kahin sem diu ahin, ni sagi jou tengle. Hijeh chun hiche a hin, jani nilhah last resort chan geiya, athisan in lou a hung ho, hung kipedoh ho, gollhang ho. Mi unit thum ngaicha hin, mi nga mi gup ahung lengdoh in. Ahung dammo tila pan henlang jani chan geiya jongle. Na minu kahe pouvin insung mite lungset tah in. Ni sagi hung kichai ni ni le. Kachate ho Thanglemang amin, Neichingthem amin. Kijah to uva nahung soh kei ding u. Tuna hung ho jouse jong. Ibonchauva, hiche kong chu achaina ka upau mina, in soh khom diuva kahin sei hin tin. Chule, Songgel Youth Club President pa chu ading lele in, hoiam tam. Janlai in kakoma atouvin. Lunggim hih in. Songgel a ipi thu soh jongle. Youth Club te kam ve tin kakoma, avel vel in asei in. Nasatah in eisulunglen in. Janlai jong kasei in, tu jong don taponge tia kigel kahi in. Nahung khom sau sau le chuchun, ka u nu in kei kahiuvin, atui lang, ala tui kan neuvin. Hichu Youth Club te napan nau hi. Kanu le kapa dede chu, ahung gim a pan in, akhovah dan uvin. Executive sese. Janlhah jong tichun nahung kin uvin. Akhovah loi, lasa a, chia, abana tou khovah ding ho, group ni nahung kihom uvin. Lasa khovah kei kin uvin, kei vang chun, nachol uve sahi uvo kati in. Amaho tichun pon toh than, pan alauvin. Hichun tunin avel avel in, adammo tila pan a, thisan in lou vel a hung kipedoh ho. Jani chan geiya, in lheipi ho. Lungset tah in chuni kho teng lou vang chun, nahung lou val le. Keiho insung mite jong kalhaose ding, chule ka upa jong lhase ding ahi ti chu achaina kahin sei inte kakipah e. Tun, VA te phat, VA te phat na hi, Lalboi kiti in ama phat hung lan tin ama kichai chai le. M Songgel ECA houbung te phat nan kila pai pai diu ahi. Hini hijongle phat hoitah, phat phatah iman thei uva, i program u boi lou hila itol thei jiuvin, amasan Pathen thangvahna kapen ahi. Tuni thu kisei masa ho chu ingai a hile, tuni U Lun hi, eihon Christian te hon la thah vui sah uva, malai in Mose in Canaan gam agal dot ti la chu kalunga ahung kilang in. Israel che dinga kiguvam set ahinla. Tuni hin Israel hung jou louvin songgil muna aum den tan, Mosi geldoh um jengin na. Hijongle tuni hin kei achapang pi hin jongle VA te thakhel a thu kan seina hi ka u jong jan lhah in ahoulim tan, ama jong boina chu anei jeh in, ana mangin eitin. Insung mite hon lhasetna, muisetna tampi ahin sei uvin ahinla tuni hin kaga gel a hile, i upa U Lun hi tuni hi mi lolhing tah, pa lolhing tah ahi ti hi kasei nom aumin. Ajeh chu ipi ham? Hilai a inu le ipa tehse teni phatecha in avuiyin, chule Jubilee ipi ipi ham ama ana tohna, kipana maicham ho jong phatah in asemin, tuni hin ama insunga mi upa pen ahi dungjuiyin anaote jousen ama lung aboipi thei hi mipa lolhing tah ahi ti hi kaseidoh nomin, tichun asopi ho, ahiloule aji achate hon jong ama hi athi phat ahipoi kiti lang le chun kum langa chu ivet le chun kum 63 chu chapang mama thou nalai ahin, ahin, atoh molso ho hi ivet le lunglhai um lheh jenge ti jong chu igeldoh diuvin, lhaset moiset ni hijongle aphalam tampi idalhahpi uve ti hi kasei nom ahin, abana jou a ahin sei bong uvin tuni hi khosunga jong houbung kin 12 a kipan ding khat um ahin, ahinla adjust bol thei thei a kibol a, phat itol lou hin, tuhin pung 1 ahitan, abana houbung program hi pung 1 makhai a ding kiti ahin. Hichun abana kei bana phat hin mang ding ho jong hi la sot behseh ding um tapon tin, pung 1 makhai masanga chu program ichai tei diu chu deisahna kahin phongdoh in, ECA houbung, Songgil khotol houbung lamkai ho kilunggel themna jal a phat ikhin toh thei u jeh in jong houbung ho chunga VA thakhel in kipa thu kahin seiyin, ipi hijongle, ipi ham ama hi jou a ahin sei masa hon sei bangin, U Lun hi 1999, 2000 vel chu hiti ahin, VA secretary hina ana toh in, abol khel imacha aumpon, insung mite hon ngaidam nan thum u chu kiphatlamna ding aumpon, ahinla incident khat neo khat totna tobang hin sei leng. Ama hi a secretary pan laiyin, nikhat chu ipi ahin kineh kha hidem ham, ahung on thim lengleng in ahile, meeting nikhat chun ken jong, U Lun, tuni nang meeting jao da jeng tan, naboi bou ve katin, hitichun apam langa kaga thahdoh in. Hiche tilou chu imacha jong, ipi ham, hoitia aman atoh khel ti ding jong aumpon, hiche jong chu toh khel ahi dehpon, chunia chu aloipai hon neh kha sah khat anei ahi jeh a, aloipai ho jong kathemmo ahi. Abana hin, VA hin angaina in, khosunga hin, hitobang mitsin khojinna hin, Youth Club toh kitho in, mi ahung thi le pan akilah in, janin jong adih in, athu hi akihe bah pon ken jong, ipi ham kahetna chu avaigei thim in, hijongle ken kahet nin jong hiche Youth Club te hon hall ima jouse touna ho, mi jouse ready sa a ana koi u ahin, Youth Club te ho panna jong hi kahin phondoh nom ahin, tunin jong kholai ima ana pang uvin, VA in reception akibolpi in, jan lhah in, jan tou, jan khovah a toupina, khosung hi hop nin kakihom uvin, jan lhah chu group, lamnoi lang group ho touna ahin, adeh in jan lhah a, phalbi jat laitah a, ngailutna neitah a tou khovah ho jouse jong, VA thakhel in nachung cheh uva kipa thu hung kisei in, atou lou ho vang chun naphai nau chu napeh thei phat phat a kipeh teitei diu, nahung kisu thotho diu ahi, ti toh chun ikihet diu ahin, VA in alhangpi a, athi ho hi khut achom a pon gakhu ti ho, thil gapeh ti ho hi kinei khalou ahin, ahinla tuni hin, U Lun hi VA secretary ana pusa khat ahina jal chun keihon jong achom beh in, pon khat beh khu khom u te, ti chu kiphatsahna u ahin. Hiche masang chun kasei nom chu program hi phung, ipi ham, khoh tantan jongle, kijan topi ho hi alhangpi a pung 10 vel a program kipan ahin. In neiten athum ahile, pung 1 sung tobang chu ki extend a pung 11 a hi kipan te ahin. Tunin jong hiche dungjui chun akibol in, conductor pa phal jeh in, phat ong pa chu malanga an chuna pung 11 a na apat na ahile, hung kitol, hung kitol a, hitia chu ingah ho jong hung lhung man ahin, a timing program chu akikhel ahi deh poi ti toh chun kahin seinom ahin, sei ding tampi um jongle phat ima akinoh jeh in, hichan chun kathusei hin chai inge katin tun, katohkhompi ho, kapu Jamlun Finance ahin, VA Secretary pa jong ahin, chule VA member aum um in, hilanga hin pon chu hin khu tin. Hiche chu VA te kaphat chaina hung hitan tin, insung mite hon lhaset ni, muiset ni hijongle, VA in kabol thei pen u chu pon kakhu uva, nangho jouse lungmon le lhamon a naum diu hi kathumna le kataona ahi. Kipah e, chun stand. VA lah a henpen Pa Lemso le Finance pu Upa Jamlun in kalhah nauva hiche U Lun ponsan kahin khu ahi e, kakipah e, seikhel seival um le kingaithem ute. M Songgel ECA houbung te phat kilah paipai. Tuni hitobang phat loupi tah ti ding tan, aum talou. U Jangkholun lungdamsa chunga hung kalsong ho jouse, nabonchauvin M Songgel ECA Church minin ngailut salam kahin bol uvin. U Lulun hi amin akiphah titi le, kei dinga jong hi suhmil theilou khat ahi. Ajeh chu ama ahung vailhun, hichelai ahung lhun a pat hin, kei jong ama VA Secretary hilaijin, VA member a kana pangin. Chubanin Singngat langa cheng theilou ahitah jeh in, hou langa jong M Songgel ECA Church ahin melin. Hiche jong chun keima finance kahin, hinla ama member ahin. Chule auditor jong ana pangin, houbung sung afelna thei pen hin pan ana lai. Phat chomkhat lai chun, lai hi, adin M Songgel hi tila kho neocha kahiuvin. Ahivangin, jet le ve u le nao, itile, gal le tol ham, boi jeh hamin, ahung kidel, ahung kidel in. Adehsetna, anunung pena, nam le nam kitile, inkote ho te boi u chun, chilang lhang se hi a-o ong ahi. Hiche agam ana nei pen chule, ipau ana hi in. Hichun, amaho hi tonglhang inkon ho sese hi langa hung kigol to le dim kit in boi chun. Chumasang jep chun Naga gal chun Zoyang tek langa inkote ho, pute ho, ahung cheng kit in. Anunung pen chun, chule, Thingkangphai langa sopite ho, insung mi, u le pa te hon, in bel le le. Kholhing ahung kihidoh tan. Hiche kahung chen khom nau hi anom mama jingin. Ahivangin, ama hi houbung sunga nomtah a ikiman lai tauvin, Church Committee member ahung kai ta hi in, chomkhat jouvin houbung chu ahung kikhom khom nan, ahivangin hetlou kah in, sopi le naote ho khat le ni, kholanga che ding, gamngai langa che ding ho jeh chu ham kahe tapon. Ahung che che uva chulang lhanga ahung lhun lhun u le ama jong hin, u le nao ngailut jal a chu hou chom ahin mat kha intin, chuchun kahung kikhen uvin. Ahivang ngailut umtah khat ahi. Khosunga dinga son umtah mipa khat ahi ahin. Houbung sunga jong chu aban ban a hung kimanga, ichan gei ham khat kimanchah ding deisah laitah in ama achom a ahung nai le, kingailu lheh jengin, ahivang alona ji kithei pon. Tahsan a kiche jin. Chuban a jong chun hiche lai hi ahung chen lut uva pat hin, kin le dong jong tampi mi upa hinan ahou mama jengin. Inu le ipa jong ahat nalai jin, chulai chun Singngat lang toh kop uvin. Chulai hin kichenna, lumsong, hichu Jubilee ho jong thupi tah in abolpeh. Abana jong thil iti chun ahin bol bol in. Ama Sabbath ahi jeh chun nu le pa jong Christian ahi nalai jin, thivui ding phat a kakom le, Singngat lang le keiho houbung kakichu deh deh jiuve. Tehse tenin, KBC lhakang lou ana pang jeh chun, gamkai hina le kivaipoh dol chu amaho hi KBC langin naboipi in. Ahivangin nangma Sabbath ahi. Nangma KBC ahi ti hi, M Songgel houbung hi kigel hih beh in. Lenkhom hen lang, kin le dong ijakai in hijongle, hitia chu insung khat banga ama achom paina jong um deh louva, hung kiloikhom hi ngainat um mama ahi. Ahile chomkhat chu, khosung le houbung sunga hin, Youth Club te lamkaina le VA te hin, tichun akiumkhom in. Chomcha khat chu, ipi ham chakhat ahung gin ahile, inkote ho, Sabbath ho athi ni le, kanungsang u hi, an thih uva, an sop ji phat u chun, nungah gollhang ho le minu mipa hin chan gam khat chu pohnatna nei. Hinla chu jouse chu ama khangin kiguijop matna um kit in, lenkhom bol, kiloikhom kiti ho jouse chu, amaho milhom houbung lhom jep ahi jeh uvin, khosung min hiti chun, amau nop le da umlou. Lenkhom kibolpin, akilenkhompin, tuni chan jong, janhi chan jong, chan chu akimangin, ti chu, M Songgel a kithetna umlou peh a hinkho kaman dan khat, houbung le khosung kasei thu ahi. Kei le U Lulun kikah neo khat kasei nom hi ahile, gal le tol jeh in kei jong Ukhrul lang peh a hung kon kahi. Ama jong Ukhrul langa hung kon ahi. Singngat langa konin Gandhi Memorial High School a kana kai bom uve. Training kana che bom kit ahin. Hichun, hichun ahungin Oipu Sothang, amaho toh hin, U te ho toh hin batch khat kana hi. Hichun DM College a keini hi hostel kana la bom lhonin, kahung um bom lhonin. Chuin keini hi chapang, kei chapang hi lama chun gol vop in gol i vop in. Kei chu anao bangin ka um in, jingkah nilhah in, an honin ka pangin. Ama in nikhat chu ka hetlou kai sa na cho, ka hetlou kai tuni beh an hon nge ti dan hi. Ka chedoh kai hin sa na bol in, ana hon in, ana hon min sel in. Lang tun lha vang an tui tet ne te, ati. Heu, ka hung lhun gei a bu le me min hitam te le min tai, ati. Ahile cha chun ka vet ahile ama in kelsa sung hi ana sem in, gunchu te ni lhung kei in, nilhah chu tui tah in ka nil lhon. Ka gel le, aneo jo kihi chun kei chu anaopa dan a abu hon pa tabang a ka kigel lai ta chu ka hung hon ama ngailu mama jing in. Kum kim lah khat hin study tour ka che uva ahile, ka lal behseh jam jan khat hi, ka imu lhon in keini room ngat kai lhon in, asunga chu kitchen jong abon a ka man bom lhon in. Jan kah hin, jan a hin jun tha ka che got le, lhung lai lai ta hin, ana lum in, ka lungdong ahi, kei chu. Hichun, ajan jan chun, ka phoh khang a le, ahai mun a ipi tham tin jan chu, ka dop doh tho a lupna hoitah a ka lupsah, ka lupsah kit, jingkah chu, ka doh le ka hai mut dan khu ka he he, ati. Hiche jan chun, kei jong ka lung agim tho in, adammo khat ahi dem, ipi ti dem ti chu, kei jong ka hethem lou ahi. Ka kidoh lhon le, achol behseh ji ana hi dan ahi. Ka dop doh chan chu ana hi. Hichun DM College a kana um uvin. Final ijakai in kibol in ama hi. Ija sei bang uvin lekha them in kei achapang jo kai vang ama brain hat jo in. Hichun ka college a nungah ho kisan chun ama koma hin lekha copy in ahung hung jing uvin. Hichun ama hi college a kai sung jong hetthei tah ahi. In lang kahung lhun uva ahile ama hi senior jep ahi jeh in Henglep langa ahung posting in headmaster ho chan ahung. Pension ahung hin pension jong alop in. Tulai tah hi ama dinga hi pension kisan a nomtah a chate toh um lai phat hi ding ahi. Ala tu hin hin i dalha tauvin. Jong chu leiset tahsa u le nao a le tohkhomna a kahung kiloi nau chomcha kasei. Tuni hin M Songgel houbung in jong ama hi natong luisa nahin, phat khat la tahsan kibah lou jeh in achom a na um jongle, alhangpi a khosung le veng sunga thi minu mipa ho, houbung dang hijongle, M Songgel houbung hi ngailutna vetsahna in kho khat veng khat hina, nam khat chi khat hina, Chule tahsan an kibang talou na um jongle kipahpi sa namsai toh kilhon in M Songgel ECA Church in ama chunga hin, lungdamsa chunga hin ponsil lhapcha jongle ngailutna ponsil kakhu nom diu a chu phat kan lah u ahin. Hichun Songgel a Church Committee ho jouse namun cha hung diu ngan lang, houbung Vice Chairman pa toh, chule nute langa Church Committee member teni hung dingdoh intin, keihon pon kan khu le chana chu hung kichai ding ahin, Vice Chairman pa che ta chu keihon ipi jongle alungdamsa hi ka in uvin, ka ngailu uvin, lenkhompi ding jong ka nom jongle hichan hi Pathen in aphat atep teh ahitah jeh in, U Lun nang jong damsel in, Pakai koma kichol in lang, nom in Pathen koma chol tan ti chu ahin tin, insung mite Pathen in lhamonna pen tin, mun chom a hung chate hung tukum a che nalai uvin, athoh hah mama ding hijongle, naote ho jouse ana mun cheh uva, pa ngailou koima kium pon, Pathen in lhamonna nape tauhen. Houbung langa phat ho kipe nung kichai tan tun. Eiho a sei bangin pute kiti teng le, eimite hi pute kihouvin na, ipa pute, ei pute, ichate pute, ban ban a hung na tam jin. Hia chu laiya hi pute kiti ahile, amin ahung kiseidoh in, Pu Khailun kiti in ama hin, hiche aphat hi pute phatna phat hung kilah le phante. Ama hi kichai chai le, Reverend Chungmang aman phat kile phante. Ka kipah man a hung jong kahi pon. Toh ding neilou on man a hung jong kahi pon. Alou theilou. Alou theilou a hung kahi. Alou theilou a kahung na. Gari lam tapon, jani athu kijan jong. Chule, tu jingkah in jong jingpeng kahung kimo pat nai le, loi le pai in, in toh kauvin, lam kajot man hin. Khat pan hilai gei hung thah nung le, khat pan Molvaiphei gei hung thah nung le. Chu, ata hi, tua hiva kadin jong hi houlim them kahi ta jong, hung houlim ding kahi pon. Hichong hi houlim them vang kahi pon. Alou theilou kahi kit le. Insung langa chu hung kivet le, vangpha kei, vangse kei ham. Akei hi ahenpen kahung hi kha a chung ding kahi bouvin. Ahi thei thei na ini ngai diuvin tin. Kasei nom chu, alou theilou ngen ba kahung hi, thanom lou beh. Atu le, kipah lou beh kahung na. Pathen in tu phat geiya alou theilou hilai idinsah jin. Pa Pathen kathangvah in ahi. Chule kakipana ni aum in ahi, hiche lah hi. Loi teni khulang pet na jingkah gari umlou a kahung a hilai in polut teni chunga toh. Kei hi apute hi akhoh thim te kanei uvin. Oh, ijou kisei lou le akhoh te kanei uvin. Hiche na a pute, tute phatah kanei u toh hiche chung hin kakipah in ahi. Katute hi aphathei uvin. Ajou in ahung dingdoh in. Alimpu hi akhohpi in ahi. Kei toh gol khat ten kanei u ahi. Anu le apa toh kinei jing kei jong ama in. Tua hi officer khat ahile khoh thei ta hi a kimna na mo. Mi khoh ta bou chu ama hi. Arang sese ka kisun hen nang kibeng le kiro ro kum be bou ne. Hiche chu hin. Ai be kilo ram. Tu chung hi. Hilai hin. Sei ding kathei hi pen. Kisei them be hen nang atui lou le kipa nikho hile sei ding um thei. Ithanop nikho be le chun sei ding um kit ding ja. Atui thei le ilunghan, kilunghang be le na. Ilunghan jeh a chu isei ding um ding, ipi ham hichea kalunghan kit ding. Kilunghang kit le, atupa thi nin alunghang e kiti ding, vannoi a kithang kit ding. Sei ding kangaito le hah kasa. Hijongle tute ho, insung mite hin, ama ngaina hung kikhom jouse koma kasei nom chu. Leiset mihem hinkho chu nikhat bei tei ding ahin. Mihem sese jong ahipon, leiset chunga um jouse Pathen thilsem, van le lei jong mang ding. Amang ding hi, kingah soh kei ahi. Hinla ilungdei bang chu hilou. Mu theilou a um ahi. Hiche aphat na tuni ni chu kikhel theilou ahi. Hiche ahi, ilhaso, ikao, ikilainatpi toh hi, kingailutna hi, akikham poi. Lazarus thi a chu, Jesu jong chu kap chu na. Ka jong kikham lou, lainat kipohna jong akikham hi. Tuni hin, ka thangvah e lai niti nitah na kipa lou ham iti he, iti he nang hile. Nang jong Lazarus thina na ka chu kati. Hiti a Pathen chu mi ima jouse gel them in lunghang ponte tin ka kinel. Tuni vang chu kei hi kipah lou ve, thanom lou ve ka chu. Alou thei lou ngen ba hung ka hin tin. Tun tute ho, na hi vi insung mite ho. I va i lo diu ham. Achi chu achi ai tan tua. I kana ho hi, i lhaset na ho hi. I lhaset pai pai a le, mihem hi i lhaset pen ta hi angol kei bou chu. I lunghan pen ta angol kei chu. I kipa pen ta angol kei chu. Hiche aphat dungjuia um pa hi. I toltoh lou va hile, kot phunga na ngah jing kei kiti chu. Hiva hi mi alha a, lha lut mo. Hiti ding jeh chun, i kana ho le, i lainat na ho hi, khuni chu ni neu te ta kan ti mi. Tute ho. Pakai Jesu hung chu Martha le Mari, Lazarus thia chu aga kou hon chu. Ahung in ahimsan imacha alon ji thei louvin, ahi chun akap tai. Akap chun aman amo ngah pon, achi kit in alhan kot alhun in alhi soh kit in van lang aven. Apa koma taovin lhan chu tang ro le. Ni li ahitai ui tante ti. Na tahsan le tang ro le, amaho jong ka tahsan ta, atah ro le. Athipa chu ahung kitho ro ti chu na. Hiti chu um thei. I lhiso nau hi chu hi. Lhiso so tapou tin. Phaten. Lhiso hahsatna kana ho jouse. Tahchanu, tahchapa. Pakai Jesu umchan chu i tho ding. Pakai Jesu chu, a Jesu akap chun nga he nang hile. Apa Pathen thupeh chu koi lung lou ve tai. Hichea chu eiho jong leiset chunga i chen u, in chen u ahin, themna lam ahin ipi jongle. I lhiso jing kei uva, i kap jing kei uva, ipi i bol diu tam. Aphalou i so diu ahin. Lhiso le kana ho chu khuni chu nei u tin, tahchapa tahchanu ti diu ahi ta kan tim nahiuvin. Hiche va hin, sei ding jong ka thei in. Tute dinga kan sei lou, mipi dinga hung, angai ho ding hijongle. Kan sei kham kham chu hichen chu in tin ka kipah e. Phat sot behseh jeng tan, ken jong. Chang ni chang thum hin sei inge kati. Tuni hi ka nikho hin, kipa nikho hin, ahipon. Tuna ka tupa chunga, ka kam ho chunga kipah behseh. Ka nikho hin, lhingsetna akap uva le, ka kipana le. Ka tupa ngailu ti ka het le. Tuni in sopi u le nao, song gel a um ji ho hen lang, houbung ho, a lamkai jat chom chom ho jouse. Tuni in kei hi apu kahin, apu thalheng a ding kahin. Hinla seipan chu apu hi alungman na ding pa ahi. Hichun apu in avui ding thu asei tan, jan lhan jong. Ache che in pute jousen, alha pakha jou kei uvin, vui thei tai ti chu. Ipu ipa khang a pat a, mi athi teng le alha pakha jou kivui thei lou. Hiti chu sakeng khe chu chom ahi, alha pakha chu vui thei. Jan lhan jong kabol tauvin, tuni a puten kabol soh kei tauvin. Katupa chu phatah a vui thei tai ti chu tuni a puten kaphondoh uve. Pute kahina chung uva, kasei nom chu. Inko khat hijong u lang. Inko kai nong ka sa, ka sei chet nom. Haokip la tel sing kan tel sing la Jangmun te kai. Jangmun te sungkon hi. Jangmun kai sei ke be ba kai chat no tang pa. Jangmun insung le insung kicheng kai bu be. Ke be Jangmun pa bana kahi bin. Anu te hi. Amaho hi athum channa te hi. Katu te hi. Hia chu insung khat, insung khat kicheng hin, insung khat jong kahin tuta nu pang kasuh be le. Thil chu kingailutna cha sang e. Hichun tuni in katupa, katute ho thu tamtah sei tauvin. Koima cha sei jousen. Katupa hi aphamo ti khat dan sei pon, kakipah lheh jeng. Mi jousen aphatna sei uvin, kin sei thei on apha ti ti tauvin. Hichun tupa pha hoitah kanei jiuvin Pathen kathangvah e. Ama hi, anu hi, keiu ahin, kani cha ahin. Kapu chu Houkhai hi, Houkhai le Hala chu katute hin, Houkhai chu keu ahi. Amani cha, pasal ni le numei li le a, ani channa nu cha ahi. Ani channa nu cha, anu chu acha hin, ama chanu, acha pasal acha api ni, Lulu ni. Hijeh chun, kei unu cha chu ahile Thangmang te ahi. Kei insunga numei ni apot lou in ama insunga ni alut in. Hia chu kicheng tu kahi tauve. Hijeh chun tuni in tupha tahtah kanei u hi. Katute ho, aphang ho khat tamlou beh jeng Pathen kathangvah in ahi ti chu kasei lou nom in. Hijeh chun sopite ho tuni in thu tamtah seina phat um thei tapon. Hijongle, iboipi dan u, mihem hi thuma toh thei le, katupa thei lou ding. Anatna kipatna sum kisum a ho le, kibol ho hi. Hing tenten ta kibol hi. Kei jong phat jousen kachepi lou vang, Samaritan jong kache in, ilhang a jong jan hin jong katou lhum kei vang a, ahithei lou chu sum en tolou thei poi ti mu. Ahin tuni in, achom lam thei tan ting. Aikhom mipi ho jouse. Tunai chu, katupa hi, katupa Jangkholun hi. Ivui mang diu ahipon. Ahing ding a ivui diu. Thina chu Pathen thilsem ahi, eiho sem thei poi. Nupi hon bal a tu le, amangthah da tu. Hung dondoh a, tamtah soh da. Atu, muchi tu jouse. Hitan chu tan lei a ivui diu hi, akeh lou ding a ivui diu. Amangthah da itu diu ahipoi, muchi kitu tong poi, ti hi he. Hichun tuni in, tute ho jouse koma kasei nom chu. Nanu chunga, napa u ahin, nanu u ahin, na upa u ahin. Hiche la ikoi soh kei uvin. Napu Thongthong kajao soh kei nauve. Lungthom a um leh inte. Lulun in katupan abol kidang tah chu. Min atute, achate, apute koma apui ahin. 2019 a mu chu, anu hi apute koma, keiho koma. Apute jouse toh koma, anu phacha apui. Ti chu mi bol kha lou beh bol. Kachate jouse kapu jou tan ta, kanu kapu le thu in pi abon, tikan ka i khom ngai. Anu chu apute ka phacha na pu ni. Apute na sa phacha ka tha phacha ka tha. Ti chu mi bol kha lou kamu na, alungthim achihna kahe na kahe. Ti hi kasei lou nom. Ni chun tuni in tute ho. Alian a ka neo chan gen, napu, nanu vui tauvin, napa u tunin, na upa u. Ahin, lungneo pou te, napute u mi mo jong le napu tong kam la lon na ve. Lungneo ve, lunglen ve, kati nu ve. Pathen umnan, Pathen chingpau. Mihem a kinei lou, Pathen a kinei lou ve ti chu isei lou ve hin. Hichun, tuni hin, in don thangvah thei tauve. Kivaipoh chom chom ahin. Tuni jinga bol theina chan poi, ni sagi jou le ti thutep aum. Hia chu ni sagi kan kihoulim ti ti bol thei ma. Tute la mon thei ti bol thei ti chu napute toh thana teng hi ji u chen. Kihoulim ni sagi jou na le ke i kihou ti ve pu. Tuni in sei jong le ven jing le thai a bol thei ma chan poi. Ni sagi jou kitep mai pha na chu. Ni sagi jou lang le kihoulim lim diu thu ahi bou ti chu. Tuna chom lama kasei lou nom ahi. Ahi jong le tuni in katupau. Kangailu uvin katuteu. Katupau seh seh pon katuteu kangailu uvin. Jani apat adap mo apat in keiho pute jong. Kimchan in phat jousen kamu ding ve ti chu kaphon lou nom. Kakipah e. U le nao. Tuin phat ong hi jouva iman chu ahitan, tun houbung te, tua houbung a kana umna Beth Shalom houbung hon, amahon phat hin kilah uvin tin, amahon ahin kilah chai chai le, tunia thi uvin ti phat hi ding tan. Tun, akigin uva ahile, Beth Shalom houbung te phat ana peu te. Pathen in phat pha eipeh diu va, tu jingkah a, tuni kho a, sopi, keihon, ka peu, ka tu Zebulun kati ve, ama, ngailutna jal a hung kikhom, sah le lhang a kona, muntin a kona hung kikhom khom o. Vangchan in, Pathen in damna pha eipeh uva, chuteng le kho pha eipeh jeh uvin, ama thangvahna eipeh uvin ahi. Chule tunin, phat u, asot tah na kino tan. Ajeh a VA pun ahung lim na chun, pung 1 le keh a program chai tei ding tin tun pung 1 le keh avang jep tan. Hijongle kichai jep hih lai jin, hichun kei jong sotpi houlimna chu kaman lou ding ta. Hin tuni hin, adehset in hiche sopi pau, ahilou le keiho dinga ka chairman pu, Pu Jenglun hi. Eiho soh kei diu hin, adehset in, keiho houbung ho hin. Atum tah a kaho nau chu. Ama hi ipi ham tile, ajeh in thusei masa na sei tauvin. Mipha, mi kitah, mi lungnem, thu asei ding le ngaikham tah a thil geltu chan a sei mi. Hiche jeh hin, hiche jong hin, lekha hin, ama hin khu thusim le sao tahpi kisun in. Hiche vel sei kit pou te program a chun musuh kei diu hi. Ama hi agollhan lai ahilou le, ji le cha hin nei. Ahin khu thusim kisun na hin ngah uvin ahile. Christian a um lai jeng a jong chu mi poimo. Mun tina hi lamkai a ana panga. Houbung langa pohlou le. Khosung lang, VA lang ham, hui lang ham, atobang a panmun ana pu jiu hi. Ipi, ama chu, hitobang mipha ahi jeh a chu hitobang a chu, hui lang, hui lang a jong hi, panmun ana nei jing a mi poimo ahi jeh a chu hitobang chan ahi ti chu kasei doh nom in, achuti le tua keiho, Judaism a ahung lut jou a, jong tua backslide a, tua tua jong chairman a kaman u. Chairman a apan hi, ama hi, phat khat seh lou, term khat seh lou, thum lang hi kijom a kai a, kakaisah u ahitai. Ajeh chu ipi ham tile ama hi, leiset mihem hina dol le jong, loi le gol hao, sap le leng tong kihe, police lang hi a jong le, nabah thet. Ipi lang lang government a sei ding bol ding um a jong nabah set. Nei le gol lang jong, koi a ngaicha lou. Ama sakham kiso a houbung min a lhai lele thei, houbung min a toh ding ho toh ding thei ahi jeh chun houbung mi, mipha, mi lunggel, mi chonnem ahi jeh chun, keihon kana man jing u ahi, hijeh chun tuni chan in jong ama hi chairman ahi nei, ahi nalai in, hijeh chun houbung ka it uvin, ka hom tho uvin, ka ngailu uvin. Keihon ka ngailut jeh chun, tuchung ahung thi ahile, keiho houbung dan a chun, houbung kivaipoh dol a chun, houbung sunga thi abang um ahile, houbung sunga hin khazan kati uvin, Christian a chun pastor iti, ina ti uvin, keihon khazan kati uvin, hiche khazan ho chun, athi um jongle avui ding. Jinei um jongle, kichensah thei ding. Hiche ho chu atoh thei ding ahi. Hiche tong ding a chu keihon jong ka khazan pu kadei ding ahi. Ipi jeh ham tile, kakineppi tau le, kana tahsan tau, ei lamkai pau, ka chairman pau chu, keiho ka khazan pu tan, backslide a ka khazan pu tan, avui ding chu keihon adei a kadei. Ahivangin, jan nilhah chun, Avior, ipi ta, Haominthang, Haominthang ti ngai. Haominthang hena, phone hin bol in, ama hin sei chu, he pa, ka pa chu, tua lamkai pu, Jehuda. Ama hi aum pen ahi jeh chun, ama chun vui le deisahna kanei jin, ale houbung ho chun iti nagel diu vem, ahi ti ale, ama chun vuisah, ahin vuisah le chun kati, ahin thum in. Ale kei chun, ipi le keiho jong hung kihou jep nau in kati. Ima chu himo um poi jongle loi gol tong kihouto jep ngai jin. Hichun kaga ti le cha kademsah doh hin phone sah kit in, le cha chu, khazan pu chu kakihoupi. Khazan pu kakihoupi le ama chun, henge ho chun, in a kivui nom ahi. Ajeh chu ingailut jeh chun athi le chana chu avui a pan jong chu kinom ahi jongle, achapa chapa chu deisahna nei ta ahile, ama chu pi tau te. Ati ahi a, tuna hiche, sopipa, Jehuda hin, chu ipau ahin vui ding ahin, ama hi Israel a kona hung ahin, langa hi hou thudol a, eitilkhou diuva houbung tin hi, hapta ni chang achutna tauva alele a, Sabbath hin sol a, ama, Sabbath hin solna a kona chu, hiche hung tohkha ahin, ama dinga jong avangphat ti dan, avangset ti dan, tabang, mitzvah ti dan, thilpha khat hung bol toh thei. Jeh in ama jeh jal in Pathen thangvah uvin, chuteng le aban kit in, khosung in, lamkai hon tamtah in asei tauvin, Ka vet le Songgel na kipah chu ka sa behseh e. Ajeh chu ipi ham tile keiho Judaism ho thil thil kisei le, mihem tamtah in, le khat in, tuni chan a hi vet nom lou, adim adoh um nalai. Chu Judaism ho jong hi lo pha ve. Athi u le le dei bang in aki um thei hi ti, adih tah jong hi chu. Ka thi uva hi le ipi ham khat ga bol u ti u le kibol khel dan, kibol kha dan ti chu um jing jing. Achuti le, tu masang deh deh a chu, athi, ka thi teng u le koima le khom na bol ji lou, ana kibol sah lou. Ahile ho chon dan chu la phal poi kita kija da ji. Ahile chu hi tu lang che che hin lamkai hon. Ahi poi. I umna amun pu ahin ji chun chi ja da ti hi poi, angai hi poi. I bol lou di ve, tabang chu. Ati pet uvin, le khom ma ya bol thei uvin. Ajeh chu ka ga seidoh nom na chu. Hiche M Songgel ho ana kipoh dan u ka tha nom. Hiche te nangho hi ka pachat ve. Adeh ni jun ho jong. Jan le lha ho bang jong chun, keiho chang chu nei ngan sei le chun. Ai nunga gollhang ho chu. Khulang peh a um, khulang peh a um. Ka kisukhom jong ha. Ahung ho ji jong chun. Lhatcha ji jong het lou ding. Hinla hichu jun hon. Imacha keiho nei ngai chu le hi ba. Na kilah doh uva. Jan khoma hi la boipi uva. Mipi hung ho jouse a, thi thi u bang hung ho jouse a, ding bang cha, neh le don hin lang mipi ho le na bolpi ji u na chun, ave ve ka kipah kit in ahi. Chuteng le, VA lang ho jong, nangho lunggel thim ji jal in, akai ho hi alolhing ji in, nangho ji jal in jong ave le Pathen in thou ve na chun kipah thu ka sei ahi. Chuteng le, ache ipu Zebulun chunga hin houbung in, imacha dang bol thei ka nei pouvin. Houbung che na ngai dol chun, mi khat athi ahile, houbung mi khat athi ahile, kong tum, chi a kong a ga kikhu, pon bang khat toh ka bolpi jiuvin, achuteng le anchang beng khat toh, ana kipe ji in, chuteng le, nunga gollhang hon, Siva kati vin kihon, ni sagi, tehse hon, an kong phel pai nati chu. Hiche hi kihon kaman a lai u hin. Ni sagi sung sese ho hi, BSY kati vin jun ho, houbung sunga jun ho khun. Hiche a thite hi, amahon akhut tah uva neh le chah kibol thei lou jeh uva chu, hiche nunga gollhang hon aumpi uva, aneh achah ding ahonpi uva, aneh asah uva chu ni sagi sung sese chu, nunga gollhang ho hou ding tin akisem uva, akilha uva, atah kha aumpi ji u hin, hiche kana kithopi ni kei pen u hin. Tua jong, tuni lha a kona hi, atum len BSY ho hi dinga kisei le. Tuni lha a kona BSY hon, nidang a nana bol ji bang uva chu le tin kisempi nauva, hiche sunga Siva, nunga gollhang uva chu natohpi diu ahi ti chu, iga kihetsah jong ahin. Chuteng le, ajona pen dingin, seichom ding kati le, achom la la kasei uva chu, achom thei hin. Tuna ajona mong mong tante. Houbung in adang, ma bol be thei jeh kinei pon ngailut vetsahna in, houbung min in, pon khat kaga silpeh nom uvin. Oh, ala ho choi lang um ta ba. Achuteng le, atum le in, katoh khompi u hiche ka u ka pau, ngailutna jal in, a in nei nun, a in nei ten, hiche ka u ka pau, mit a ana mu dingin, hiche bel hitoh, kan pe nom uvin, tun pu pe lheh ning ti chu ka phat chai na ma tante. Phat chu hung geisang jet tan hijongle, ipi te hon nga ham ham utin, tun achaina lam chu ahi tan. Tua chu houbung a youth te le nupi te chun phat kanei nom e ti chun, nabol ding u chu, nahung bol leu ahi jenge. Phat chu, hilanga, khosung langa toh, themkhat kolai neo khat um jeh a chu, hiho chun haosapu'n jong asei tan na. Hichu kisumit thei lou ding ahi. Chang khat toh kaga sei nom in, ajeh chu, lamkai pu, ka chairman pu hi, nute a dinga kum khat, kum ni keu hilouvin phat sot tah, kum tamtah eina pohpeh u hitan, hiche jeh a chun, aman, ana mopohna sunga hin, nute ho tamtah hi, alung oilouna, ahilou ahile, amittena ipi ham khat na um kha jong ka um mai thei u ahin, tuni hin U Lun alung chunga hin, nute thakhel in ngaidam kahin thum in, hiche toh kilhon chun, bol thei kanei pouvin, nupite mina chu, keihon pon khat kahin khu diu, hiche chu ahi. Kasei khel a um le kingaidam u hite, kasei nom atam in hijongle phat akipi chil val ta e na. Te hon phat chomcha eimanpi jiuvin kipa thu kisei kit in amaho chunga. Tua hi ahung kipat uva kipat a program in chi in tolna ho chunga alhase jong um ding ahilou le agelkhel jong um mai thei. Mihing hina chu, hicho chu um kha ta ahi jongle. Ahung kikhom mipi ho in kingaithem diu hin tin, conduct in bolna sung uva bolkhel seival ahilou le, lhinglel um ahile, kingaidam diuva, mipi ho henga taona le thumna kanei hin tuin, achaina dingin kivuina hi Pu Jehoda Singson aman phat ana kilah lah le, kanpepi ahile, thanchan geiya chu ama hi kanpeh doh ding ahitai. Tuni seima bang uvin, Pu Jehoda Singson, ama Israel a pat hung hin, kivuina kin hi ama kona kanpeh doh e. Thu adih a kitan deipa, thudih a thutanpa chu masan thangvah in man lang. Chule mipi ho, khosung vaipo ho, haosa ahin, VA hon ahiuvin. Chule mun chom chom a, akin khoh tah hin dalha hung kalsong jouse. Ima jouse chunga vaihompa, ipu Abraham, Isaac, Jacob Pathen chun, natoh phatna chung uva, navangboh soh kei tahen ti chu, amasa kahin sei in tin. Sei ding atamin, jongle hin la chom katin. Thina chunga ijildoh diu hi, ni hi, koi houbung hijongleu hen, ijildoh diu, ni hi kahin sei nomin. Akhatna chu, leiset chunga miching pen Leng Solomon in hitin asei, golvah ankong ana che sangin, puldou in a che jon, atin, hijeh chun, hitobang thina chunga gelkhoh le khohsahna neiya kingailutna nahung tahlah pau hi, natoh phatna nau hi asangin, hijeh chun Pathen a kona natoh phat man u hi, koima seilouva, koima deisah louva nasan diu hi, kakinem lel pon. Chule, thao namtui tah chu, thao namtui tah sangin, min phat apha joi, akiti kit in, thao namtui hin a distance anei in, hinla, min phat kitipa hi a distance umlou hi, chi jong hi ihet tha diuvin, iga kihil un. Chule, thina chunga hi, koimacha hi leiset thina tep lou ding umpouvin, thina hin eigeldoh sah u ipi, ipi ham itile, leiset na hin kiletsah le kihoithosah nan mihem hi akidimin. Thina a eigeldoh ti chu ipi ham iti ahile, mihem hi akithi thei e, atopna aume tipa hi muthei le jildoh in um kit in. Chule, thina hi hin koimacha hi atohsetna akiphong pon, atoh phatna bou akiphong in, hijeh chun ithi masang uva jong hi ijildoh diu chu ipi ham itile, ithi masang uva hin khat le khat kilungset tou tin, itoh phat ho hi phongjal leu hen, itohset sang uva itoh phat hi phongjal leu hen, gamsunga chamna um intin, kingailutna pung intin, kilungsetna le kipumkhatna le machalna um ding ahi ti hi muthei in aumin ahile, hiche hi ijil diuva, akoi houbung hijongleu hen, nikhat chu Pathen in ilungkon in hong untin, itepnau, eiteppi nau gam chu ilhun soh kei diu hi kinem lel pou hite. Chuchu chomlam thei pen a kahin sei hin tin, tua hi a service pa hi Israel lam a hin avui ding jol hi Hebra Kadisha a um jin, avui ding jol ho hin amaho department hin akilah uva, ima jouse chu vuina kin hi alah jiu hin. Tua hi, hilanga hi akihung, kamasanga houbung lamkai pan asei ma bang chun, India kahung doh hi lhakhat le keh vel ahitan. Community mun chom chom a akiche in, tuni jong chun jinga hi chedoh ding kahitan. Tuni chun jingkah matah in phailang a kache in, RT-PCR ati uvem, corona test chu, kholgam a potdoh ding hon test abol diu hi achom be aumin. Hiche chu kabol in, phai a kon chun kino tah in kahin del kit in ahi. Hijeh chun, jingkah pat ipi a lamkai khat hung doh a, hung kilah lou ham ti ana gel jong um intin, hijeh a chu kahin seidoh khel hintin. Tua hi service chu ana pan utin thi vuina kin chu. Che ana dat mo pou hitin, hichea kisim ding hile, alhagao mina Sam ho kisimpi ahin. Abung achang ho jong chun seida tang katin. Houbung a, houbung mipi ho pasal 10 chu lang hin hung doh leu chun phantin. Ajeh chu ama lhagao dinga hi thumpina kinei teng le pasal 10 hi angai ji e ti jong chu eina hetpi uvin lang. Hichea kona hi lhan ahung kipodoh teng le hin sim ding aumin, thum vei kingan tin, sagi vei kinga loi aumin, hijongle mipi itam jeh u chun phat chu la sao pou hite. Sam bung 91 chu ana sim ute. יוסף אשת עליון ואשת שדי ידעון, ואמר לאדוני משיחם סעודתי אלוהי אקוה כי הוא יצילך מפח יקוץ ומדבר האבוד בעזרתו יצק לך. ותחת כנפיו תחסי קצונה ושוכרה אתו. לא תירא מפחד לילה מחץ יבוא יומם מדבר בא אופל ילום מקטל יסוס צהריים. יפול מצדך אלף ורבבה מלפניך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט ושאל ברשעים תראה כי את אדוני מחשי. עליון שמת מעונך לא תאונה אליך, רעב ונגע לא יקרב באוהליך כי מלאכיו יצוה לך, לשמרך בכל דרכיך, על כפיים ישאוך ולכפן תגוף בה בית רגלך. על סחלבה ותל תדרוך, תרמוס כפיר ותנין כי בי חשק ופלטהו שגבהו כי ידע שמי, יקראני ואענהו עמו אנוכי בצרה אחזתהו ואכבדהו, עורק ימים אשביעהו ואראהו ישועתי. מקדם בן דוד השומרני אל כי חסידי בך אבטלה אדוני, אדוני אתה טובתי בך לדרוסים אשר בארץ המה והדרי כל קצבם ירבו עזבו אותם הגר מהרו מהרו נשקיהם מדם ובלסה אין שמותם על שפתי. אדוני מנהל חלקי וכוסי, אתה תומך גורלי, רחב לי נחלו לי בעלי אימים, אף נחלן השחר פעלי, אברך את אדוני אשר יצאני, אף ללון יסרוני כליותי, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממני בא מאוד, כן השבח לבי יגל כבודי, אף בשרי יסבון בטח, כי לא תעזוב נפשי לסבול, לא תיתן חסדך לראות שחת, עודני אורח חיים, שבות שמחות את פניך, ניגון מלפני צו. יתגדל ויתקדש שמיה רבא. בעלמא די ברא כבודך, גם במלכותך עצמה כוננה ויקרא משיחך, בחי כל וביום כל ובחי כל בית ישראל, ובעגלה ובזמן קריב אמן. יהא שמיה רבא מבורך לעולם ולעלמיא, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא. לעילא מן כל ברכתא שירתא תשבחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יש לומר רבה משבחי חיים ושבח ותשועה ונחמה ושפע ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורפא והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. Zion gam nomil din ka gel le, lungmonna umlou India gam sunga. Dalhang teng hoiva bangin leng tange, Asia gam Jordan lui chunga khun. O, akim jing e ka lei hinkho. Lenna gam theng lhun kal in mil nai tem, leiset genthei le kana mun hi. Manipur sung toh nilhum tahen, Zion gam galdona bon umlou. Jaling teng changna nem chunga khun, jang mangin mu nge lenna gam nom. O, akim jing e ka lei hinkho. Lenna gam theng lhun kal in mil nai tem, leiset genthei le kana mun hi. Zion gam nom lhun din ka gel le, ka jan mang le nitin lunga mil mon. Thim thu jai la hi Zion a lhung din ka hin oi je mitlhi pumin. O, akim jing e ka lei hinkho. Lenna gam theng lhun kal in mil nai tem, leiset genthei le kana mun hi. לא תאונה לך הרע ונגע לא יקרב אליך, כי במחנך יצווך לך, לשמרך בכל דרכיך. על כפיים ישאוך, פן תקוף ברגלך, על פתן תדרוך בכל כאפי, כי בך חזק ואחזהו אשגבהו, כי ידע שמי יקראני ואענהו, עמו אנוכי בצרה אחזהו ואכבדהו, אורך ימים אשביעהו ואראהו בישועתי, אורך ימים אשביעהו ואראהו בישועתי. יומם השמש לא יככה וירח ולילה אדוני ישמרך מכל רע ישמור נפשך אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. רבי חנניא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ זמן צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמיה רבא, יעל ועד יתרע כבודו ועמדי מלכותו ואצבע פולחנך ויקרא משיחך, בחי אכון וביום אכון ובחי דכל בית ישראל בעגלא ובזמן קריב ואמן. שמיה רבא מברך לעלם ולעלמי עלמיא יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתאדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא יעלה מכל ברכתא שירתא תתבקתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהון ועל כל תלמידי תלמידיהון דעסקין באורייתא קדישא דדין אחרתא והדין חסידין בכל אתר ואתר ילנה ולהון ולכון קנא וקצה ורפאים וקדם וריש בעיה והערה ואמרו אמן. שלמא רבא משמיא חיים ושפע וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. ועושה שלום במרומיו וברחמיו ועושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. Aveilang alungchang don hi kiat khe tin chu bohna pa chunga puldou ding. Apuldou ding ahi jeh a bohna ana vetsahna at khe. Oi. Oi. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם דיין האמת. אמן. Tua hi, ihin vui diu hin tin tupheng namat teng leu. Tupheng tu ho chu kipi to lou ding. Thum vei li vei, i khat leu na koi diu chu teng khat in ala kit ding o. Kipi to lou ding bol u tin. Kipi to lou ding. Koi le khat in ala kit ding. להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. Pu Zevulun, ken khat dinga sopiu ka pau, ka sopi pau, ka nao pau, ka pu pau. Na long chunga ka hoikhel nau, na lungdei lou banga, na long pohna chunga ka hoikhel nau, na lungdei lou lama ka tolkhah nau um ahile, houbung mipi minin ahung jouse hi nei ngaidam uvin. Amen. Tupe, tupe, hui thei ta. Tupe, tupe. All in favor. All in, all in, all in. Majun, ha mancha o. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שיעלה זכות דיבור זה חזנו הלומדך לשם נשמת המנוח זבולון בן אברהם עליו השלום, וזכות הלימוד זה העיר הגדול הגיבור והנורא הזקן וקדוש שמו צרור נשמתו בצרור החיים, ותשב מחיצתו במחיצת הצדיקים חסידים יסודי עולם העומדים לפניך נהנים מזיו אור פניך, ותיתן לו מלאכים בין העומדים לפניך, ותמחול ותסלח ותכפר ותמחה ותעבור על המעשה חטא ועבר ופשע לפניך, או שעשה הדבר שלא כרצונך, ואל תזכור לו שוב חטא ועוון ופשע ועבירה, אלא כל המצוות שעשה תזכרם לו לטובה, ורוחו תרגיע בחלק היושבים בגן עדן, ונשמתו תעדן בטוב הצפוי לצדיקים, ותשיב כבוד מנוחתו לקץ הימים, יעמוד לגורלו, וילווה עליו השלום, ועל משכבו יבוא שלום, כדכתיב יבוא השלום ינוחו על משכבותם, הוא וכל בני ישראל השוכבים עמו בכלל הרחמים והסליחות, אמן כן יהי רצון. אמן. יתגדל ויתקדש שמיה רבא. בעלמא די ברא כאותיה וימליך מלכותיה ועצמה פורקניה וקרב משיחיה. בחי אחרון וביום אחרון ובחיי דכל בית ישראל ובקלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמיה רבא מבורך לעלם ולעלמי עלמיא יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא לעילא מן כל ברכתא שירתא תשבחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהא שלמא רבא מן שמיא חיים ושווה ושבועה ונחמה ושבע ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. Siduk hadin athagaba dinga. צדיק אתה אדוני וישר משפטיך, צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת. בעושר דבר המלך לשלטון, ומי יאמר לו מה תעשה? והוא באחד ומי ישבנו בנפשו יבהתא ויעש. הצור תמים פעלו כי כל דרכיו משפט אל אמונה ואין עוול. הצדיק וישר הוא דיין אמת, שופט צדק ואמת, כי כל משפטיו צדק ואמת. תנחמו מן השמים ti diu yana. La ti, lampi chan khu aning ning in pasal akimkhat, numei lang akimkhat tin kibol utin alai a chu in kotel chi diu amaho chu mipi hon. Vana konin lhamon namu uvin iti diu, amahon amen ati diu. Lai lampi chan na. Kan bol. Khat bou bou, khat bou bou na. Nadi, ja, ja, ja. Mang na le, mang na, na le na. תנחמו. Min hashamayim. Vana konin lhamonna mu tauvin. Amen.